Poila wo joto no Kchusoyang Isor ni mmung bai hambai yaphaih ou. Tini ching Isor ni kau sa ye khnalai naima le achai kta hingmo ni kauma se ong nai. Tini chini Christian rao ni bsing yo achai kta hingmo kauthai le keha pho no mchi ya tongnai ya. Akhe tini chini Christian rao le achai kta ong ya khe sorgo raijo wo, boikhonto wo chung souhmai ya naima lama pho no kroi. Are mi tini ching Bible wo nching ye achai kta ni kauma sa ye khnalai nai. Khnanai rao raisamo nching ye thaohmo souh ye khnanai khe ye, Kchusoyang Isor ni mmung bai ang nrao no kaba ou. Johon soimo bsong 3 tang 5 nching ye tang 7ma. Jisu kau pherao ye sa ha, Kaugboino ang nung no sa ha, toi bai phola ni achaimo ong ya sing khe, keha pho Isor ni ha wo hahsoingmai nai ya. Bahaing ni achainaima le bahaing sei, phola ni achainaima le phola sei. Nung jepho ma achai snamphi nai hing ye ang samo ni baoh ye lih ta ong di, are Bible wo chung nuhphi ou. Ake Jerusalem ni tuiphang Pharisai ni brouh keha Nikodim hing yagnaiha. Bung khe Jisu bai malai nchimare si ya. Waiha khe hor wo Jisu mphang yaphang wo achouh tong phuh wo Jisu bai malai ha. Akhe bung Jisu no kau sa ha, Phrungnaiha, nung Isor nching ye phaimo brouh hing ye chung ang si ou. Akhe nung Isor nching ye phaimo brouh ong ya khe, bodei samung kaham kaham nini sahka wo phola tongmo ongnai ya, hing ye Jisu no saphi ou. Akhe Jisu bung no kau pherao ha, Nung achai kta ong ni nang ou, hing ye Jisu kau pherao ha. Bung khe achai kta ongnaima ni kauthai kauma no bung khe mchi ya ong khe ye, brouh mnusu mma houhsing hahphi ye uchihha achai snamphi mai nai de, hing ye bung khe Jisu no kau pherao ou. Akhe ching tini tau ajkal ni Christian mondoli yo moinai mondoli houhgra, pastor, evangelist, mondoli join dopha ni tuiphang ong ye tongnai rao, bo Nikodim dei khe ye achai kta ni kauma no mchi ya khe Isor ni samung tang ye tongnai gbangma tong ou. Nikodim pho Jerusalem wo Sabath sal wo Isor ni kau sanai, Isor ni kau phrungnai brouh se. Bo Nikodim dei khe tau ajkal ni brouh rao achai kta ni kauthai no mchi ya khe ye ongnai gbangma tong ou. Galatia bsong 6 mtang 7ma. Tma hing khe, saohku ra yagmo de, ra yag ya de, mungha pho nang ya, himba brouh kta se ong ni nang ou, are Bible wo chung nuhphi ou. Ake Abraham song ni somoi yo le saohku ra yagmo bai se mokto ong nai hing ye chung simai ou. Akhe Jisu no pho no salchaihma sal wo khe saohku ra yagmo chung nuhphi ou. Akhe chini baoh panda wo Jisu Khristo kros wo thoi ye, chini baoh panda wo hakhor nching bahcha ye sorgo wo risa thanngpai pore wo le, saohku ra yagmo de, ra yag ya de, mungha pho nang ya, brouh kta ong yag naima se nang ou hing ye Sadhu Paul samo Bible wo chung nuhphi ou. Akhe mnusu le pap nang se. Sam number 21 mtang 5ma. Nai di, pap nang khe se achai ou, akhe pap nang khe se amung ang no houhtui ou, hing ye Bible wo chung nuh ou. Brouh mnusu ong ye jormo labi ha sing khe, brouh mnusu le pap nang se. Brouh mnusu ong ye jormo ong ye mma houhtui ha sing khe, pap nang sei hing ye chung mchi ye lanai nang ou. Tma sing khe, chini mma-mpha Ebi bai Adam samung tang deramo, Isor ni kau la ya ongmo, Isor bai, Kchusoyang Isor bai phehlai thanngmo ni guti yo chung mnusu le pap nang ong ye thanng mi. Johon soimo bsong 8 mtang 24ma. Nrao le mpha Soitan ni bsa rao sei, akhe nrao le mpha ni choungmo no se tang ni choung ou, are Bible wo chung nuhphi ha. Chung le Soitan ni bsa rao se, Soitan choungmo dei no chung le samung tang ni choung ou hing ye Bible wo sa ou. Tma hing khe teibo sa thanng dei, chini mma-mpha samung tang deramo tong baoh panda wo se Soitanha ni bsa rao chung le klái thanng mi. Abo Soitanha hamya choungmo ruh wono chung le samung tang ou, akhe Soitanha le skang ching pho brouh búthaihnai, brouh no philnai se hing ye Bible wo chung bchi lamai nai nang ou. Ephesi bsong song 2 mtang tang 3ma. Arphuh wo nrao bo purthimbi ni tongmung no ruh ye nougkha wo phola hamyama tongnaima no tuinaiha bagra, abo Isor ni kau la ya rao ni bsing yo samung tang tongnaiha, abo bini kau la ye tongpaimo sei hing ye Bible wo chih chung nuhphi ou. Samung hamya tangnai, phola hamya, bini kau la ye tongpainai rao sei hing ye brouh mnusu le pap na ong thing yo Bible wo chung nuhphi ou. Akhe pap ni bsaoh le Isor no khakchang ri mai ya. Rom song song 8 mtang tang 7 ching ye tang 8ma. Tma hing khe, bsaoh ni bkhaoh wo bkha rinai le kthalai yag naima, abo bkha le Isor ni tuimungma no kose ye la ya, la ni se mai ya, hing ye Bible wo chung nuhphi ou. Tma hing khe, brouh mnusu le, brouh mnusu ni bkha, brouh mnusu bkha no rinai le Isor bai le kthalai naima kroi. Isor ni tuimungma bai le ksungha pho no krunglai mai naima kroi. Brouh mnusu le pap ni bsaoh bo khe ye Soitanha choungmo dei wo se chung le samung tang ye thanng mi. Pap ni bsaoh ni guti yo Isor ni tuimung bai le krunglai mai ya, Isor bai le krunglai mai ya. Brouh mnusu pap nang ong bo khe ye. Pap ni bsaoh pap ni samung tangmo. Galatia bsong song 5 mtang tang 19 ching ye tang 21. Akhe bahaing ni samung tangmo rao le srai se. Abo rao khe akol kroima, akol chayama, phormo, kaya pusemo, skal, phehlaimo, gbahlaimo, kharsi nangmo, gingsamo, saohkeha ni maimo, mthoh kaohlaimo, bsong búkhaohlaimo, khamre pheihmo, gbor chámo, akhe abo dei se tre. Are Bible wo chung nuhphi ou. Bosa chung sapai thanng, Bible wo chung porepai thanngmo, bo joto no khuimo khe se, kose ye khuimo khe se achai kta ongmo le ong nai. Ephesi bsong song 4 mtang 22. Nrao skang phuh ni tongmung kcham no slái ye khui di. Abo le krorinaima khabaimung bai akol sphái yag naima sei hing ye Bible wo chia chung nuhphi ou. Ake ni Soitanha bai chung krunglai ye, Soitanha bai krunglai ye chung tongmo, Isor bai chung kthalai mai yama, abo no chung uslái ye khui khe se achai kta ong nai. Abo bai khe se chung Jisu Khristo bai chung krunglai ye tongnai, abo ma slái khe se chung Isor bai chung kthalai ye tongmai nai hing ye Bible wo chini chung nuhphi ou. Akhe achai kta ba tma phi hing ye brouh gbangma khe sungphi ou. Akhe Jisu Khristo baoh wo kthar ongmo bai akol gboi ongmo bai kosemo rao khe se achai kta le ong ou. Akhe Khristo mthing ba brekhe ye thanngphi nai hing ye brouh gbangma khe kau sungphi ou. Pentecost sal brouh gbangma Pitor no kau sungmo dei taoh ni brouh rao pho kau sung ye tong mi. Samung bsong song 2 mtang 26. Are ong mi, O Israel rao, nrao joto srai khe sisa di, Isor le bo nrao kros wo rimo Jisu no se jonom Chubagra, akhe Khristo khe ye songsa ha, are Bible wo saphi ou. Bo Samung bsong 2 mtang 46ma se Pitor no kau sungmo, Pitor yachaohmo le. Kchusoyang Isor Jisu Khristo no kros wo ri yagmo, chini baoh panda wo kros ri yag mi sei hing ye chung chini bkha wo tong ye Jisu Khristo no se chini bkha ri ha sing khe, abo se achai ktal le mai nai, chini khaphang wo se Jisu Khristo achai phai nai hing ye chung chi ye la nai nang ou. Samung bsong 3 mtang 16ma. Are ong mi, bkha slái ye saohtoi phil di, nrao ni pap tongmo rao kaohmai yag nai, are Bible wo chung nuhphi ou. Chini bkha wo hamya tongmo joto no chung kuslái ye, Jisu Khristo kros wo thoimo le aini baoh panda wo kros wo thoi mi sei hing ye chung bkha slái ye chung kuslái ha sing khe, he abo ma wo se chung achai kta ongmo ni le chung sini nai nang ou. Jisu phaimo ni ortho. Luk soimo bsong 5 mtang 31 ching ye 32. Akhe Jisu brao no kau pherao ye sa ha, Kaham ong ye tongnai rao ni khe ye le boido nang ya, himba raohya ong tongnai rao ni bandra wo se nang ou, hing ye Bible wo chung si nuhphi ou. Brouh kaham ongnai rao ni baoh panda wo le boido le nang ya, are hing ye Bible wo chung sa yagphi ou. Are mi tini Jisu Khristo purthimbi yo phaimo le hamya no kose naima. Nung jesuh dei khe hamya samung, hamya pap ni samung nung tang ye tong pho, Jisu Khristo le nini baoh panda wo Jisu Khristo le phai mi sei. Nung hamya no kose ri nai khe Jisu Khristo le nini baoh panda wo phai mi sei hing ye chung bchi ye la nai nang ou. Johon bsong 10 mtang 10. Sikhau le khau ni, mthoi ni, akhe skmoih ni hing ye se phai ou. Ang le brao no thangmai yag naima no brao khuklai ye maimai yag naima ni hing ye saphi ou, hing ye Bible wo chung nuhphi ou. Sikau le chung no nosto khe nai, chini manoi kma ri nai, akhe skmoih ri nai hing se sikhau le phai ou. Akhe Jisu Khristo le chini baoh panda wo, chung hammai ya ni baoh panda wo Jisu Khristo le phai mi hing ye chung bchi ye lamai phi ou. Bro Johon soimo bsong 10 mtang 10 yo. Akhe Jisu Khristo chung no reing ye tong ou. Mathai soimo bsong 11 mtang 28. O leingnai bai poncha paileing ye tongnai, brao joto aini thing yo phaisra di, akhe ang nrao no leingma phiao nai, hing ye Jisu chung no mungphi ou. Chung samung hamya, chung pap tang ye chung leing ye, chung leingma mai ya khe chung bkha leing ye chung kosto khe ye tongmo. Jisu Khristo le, O pap nang nang, tmang mi sleing ong ye, tang mi poncha nrao paileing ye tong nang, phai di, ang nrao no leingma ri nai, hing ye Jisu Khristo le chung no nung ye tong ou, takhu rao. Are mi, taoh se somoi kaham, taoh se chung Jisu Khristo chung no reing ye tong mi. O angsala, phai di, nungba tma pap ni khe paileing ye tong na, phai di, nini pap na ang la ye, ang nung no leingma ri nai, ang nung no leinghoih ri nai, hing ye Jisu Khristo le chung no reing ye tong ou. Isaia soimo bsong 1 mtang 18. Kchusoyang le sa ou, Phaisra di, taoh le choungsnam ye nailai na. Nrao ni pap rao se chaohrao tong pho, yeng dei phuh ye thanng nai. Abo rao se chaohyem chaohyem ong ye tong pho, bera mthmoih dei phuh ye thanng nai, hing ye Bible wo chung nuhphi ou. Tini takhu rao, chung samung hamya tang ye, pap ni samung tang ye chung chaohrao ye tongphi pho no, chini Bible wo le yeng dei khe ye phuh ye thanng nai hing ye Bible wo chung nuhphi ou. Jesuh dei khe chaoh rao ye tongphi pho, bera mkhoih dei khe ye phuh ye thanng nai hing ye Jisu le chung no sa ou. Chini baoh panda wo Jisu Khristo chung pap no paileing ye tongmo lakhaoh nai khe ye Jisu Khristo chini baoh panda wo phai ou. Tini bo lockdown ni somoi se chini somoi kaham. Tini bo somoi yo Jisu ni thing chung pherao thannglai na hing ye ang takhu rao nrao no ang kau kchaih ou. Tini Jisu Khristo le, O angsala, nung aini thing phai di, nung pomcha paileing tongmo ang lasao nai hing ye Jisu chung no reing ye tong mi. Nung bai ang Jisu chung no reing ye tong ou. Jisu ni thing yo chung pherao ye thannglai na, akhe se chung hammo, raohmo hammo chung mokto ong nai. Jisu bai sorgo raijo wo pal khe chung ma tonglai nai. Isor ni kau samo bosuh se khe joto asirbad ri ni ong thou. Amen.